Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче Чӑваш Енре тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Ҫут ҫанталӑк министерстви тӑрӑшнипе республикӑра «Симӗс Чӑваш Ен» ача-пӑча экологи фестивальне йӗркеленӗ. Ҫитӗнекен ӑру валли унта ӑсталӑх лаҫҫисем ӗҫлерӗҫ. Мы ее переработали, и она стала еще модной и классной игрушкой, чтобы с ней играли. Ку чипер пуканене пӑхсассӑн куҫ илме те май ҫук. Илемлӗ, илӗртӳллӗ, алла тытсан ярас та килмест. Теттене кайӑшран тунине ӗненес те килмест. Вӗр ҫӗнӗ курӑнать вӑл. Из одной кофточки, например, можно сделать из синтетической кофты вот такие ручки. Экологи фестивалӗнче ачасем тӗрлӗ япалапа паллашрӗҫ. Тытса курчӗҫ кӑна мар, хӑйсем те хутшӑнчӗҫ. Кӗҫӗннисем каяша уйӑрчӗҫ, тупмалли юмахсен тупсӑмӗсене шырарӗҫ, ӳсен-тӑранпа паллашрӗҫ. Шкул ачисем пластик виткӗчӗсене тирпейлерӗҫ, механизациленӗ алӑпа ҫӳп-ҫап уйӑрчӗҫ, ӑна завода ҫитерчӗҫ. Пухӑннисене «Алиса пластик ҫӗршывӗнче» юмах кӑтартрӗҫ. Спектакльте экологи ыйтӑвӗсене ҫӗкленӗ, ҫут ҫанталӑка упрасси тӗп вырӑнта кунта. Фестиваль шайӗнче чи лайӑх эколог 2023 республика конкурсне те пӗтӗмлетрӗҫ. Вӗсен йышӗнче Ольга Кузьмина та. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек конкурссенче хутшӑнма мана питӗ хавас. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнасса эпӗ кӗтмен те. Халь ӗнтӗ хама питӗ пултаруллӑ ҫут ҫанталӑка хӳтӗлекен тесе шутлама пултаратӑп. Руда ҫине ҫумӑр ҫусан пылчӑк пухӑнать. Шӑпах вӗсене рекультивацилеме Ольга проект шутласа кӑларнӑ. Унӑн сӑмахӗпе, ку мел ҫӗршывра та, тӗнчере те ҫук. Ҫут ҫанталӑка юратма ачаранпах вӗрентмелле. Ку ӗҫ кашнинчен пуҫланать.